ನಮಸ್ಕಾರ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಏಪಲ ಕುಷ್ಟಿ ಪ್ಲೇ ಏಪಲ ತೇಲ್ತೊಂದು ಪ್ಲೇ. ಎನ್ನ ಪುದರ ಅಶ್ವಥ್ ಜಿ ಪಂಡದೆ. ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಇತ್ತೊಂಜಿ ಪೋಸ ಮಲಯಾಳ ಮೂವಿ ಐಪು ಮೂವಿದ I ಜುಡು ನಮೈತೆ ಮಲಯಾಳ Lucifer to the teaser reaction ಮನ್ಪುಗ friends. Hi friends, ನಮೈತೆ Lucifer to the teaser reaction ಮನ್ಪುಗ. ಅಂಚನೆ ಈಗ ನಾವು ಲೂಸಿಫರ್ ಟು ಟೀಸರ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಮಾಡು ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. ಬನ್ನಿ, ಟೀಸರ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಮನ್ಪುಗ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. ಬನ್ನಿ, 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟು? YouTube, YouTube, YouTube. Net slow friends, net slow ಬಂತು. ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟು? ಎಲ್ ಟು ಹಿ ಎಂಬ್ರಾನ್, ಮೋಹನ್ಲಾಲ್, ಪೃಥ್ವಿರಾಜ್, ಸುಕುಮಾರನ್, ಮುರಳಿ ಗೋಪಿ. 1 2 3 start. She advertisement full voice ಅಲ್ಲಿ ಇಡೋಯ್ತಾ. ഹലോ, ബ്രേക്ക്ഫാസ്റ്റ് എന്താ കഴിക്കുന്നത്? Kellogg's Muesli. 12 grams fruits, nuts and seeds ന്റെ എനർജിയുള്ള എന്റെ പവർ ബ്രേക്ക്ഫാസ്റ്റ്. Kellogg's Muesli. അപ്പോൾ ಯಾನು ಕೋಡ ಟೀಸರ್ ರಡ್ಡು ಸತಿ ತೂತೆ ಅಂದು ಮೂಜಿನ ಸತಿ ತೂಪುಣ ನಿಕ್ಲೊಟ್ಟಿಗೆ ಕುಳ್ಳುದು ಸುರಾಂಡು. North Iraq, death to the evil. എന്നെങ്കിലും ഒരിക്കൽ നിനക്ക് ആ, ചുറ്റുമുള്ള കിടു frame തകർന്നു എന്ന് തോന്നിയാൽ മലയാളം ಹೇಳಿದ್ರೆ കിടു കിടു നിനക്ക് സഹായം ചോദിച്ചില്ലാൻ ഒരാളെ ഉണ്ട്. വാ കാർ. സ്റ്റീഫൻ. സ്റ്റീഫൻ കാർ അടിപൊളി. യോ ഫ്രെയിം എവിൽ. യുദ്ധം നന്മയും തിന്മയും തമ്മിലല്ല, തിന്മയും തിന്മയും തമ്മിലാണ്. He leads the most powerful mercenary hit group in Asia. കിടു frame. ലോകത്ത് എല്ലായിടത്തും അവരുടെ പ്രസൻസ് ഉണ്ട്. Sir, we have the entire Kabuka cartel and the Qureshi Abram nexus in one place. This is our chance. Shall we move in? യാവാ. So ആരാണ് ഈ സ്റ്റീഫൻ നെടുമ്പള്ളി? ഹിന്ദുക്കൾക്ക് ഇവൻ മഹിരാവണൻ, ഇസ്ലാമിൽ അവൻ ഇബലീസ്, ലൂസിഫർ, ക്രിസ്ത്യാനികൾക്കിടയിൽ യാ. ഈജിപ്ത്. Abraham Qureshi Abraham. I hear gunshots. We're moving in. Abraham. This deal is with the യാവാ. Lucifer F1. Ishara. Lucifer to teaser ತುದಾನೆ ಎಂಚೆತ್ತಿನ ಬನ್ನಡ. ಸೂಪರ್ ಕಿಡು ಟೀಸರ್, ಕಿಡು అయిన ಟೀಸರ್ ಅದು. ಸೂಪರ್ ಇಷ್ಟ. ಬಿ ಜಿ ಎಂ ಪೂರ, ಕೆಲವು ಸೀನ್ ಸೂಪರ್. ತೂಂಡು March 27 release friends. Bye bye.